Ног ахуырадон азмӕ цӕттӕ кӕнынц куыд ахуыргӕнӕндӕттӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ рӕвдз кӕнынмӕ балӕууынц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон хъуыддаг нӕу. Арӕх ацы рӕстӕг бирӕсывӕллонджын, уыимӕ фӕкӕсинаг цы бинонтӕ сты, уыдонӕн свӕййы мӕтыхос. Скъоламӕ цы рмӕджытӕ хъӕуы, уыдоныл ӕппӕт ӕрзилын адӕймаг нӕ феххӕсы, стӕй ма дзыпп дӕр нӕ фӕамоны. Уавӕр аивыны тыххӕй ацы хатт нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ иумӕ бакуыстой. Сарӕзтой акци «Вместе в школу», зӕгъгӕ. Ацы мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Нӕкуысаты Альбинӕ хъомыл кӕны 12 сывӕллоны. Се ппӕты дӕр скъоламӕ ӕххӕстӕй бацӕттӕ кӕнын ныййарджытӕн нӕ бантысы. Абон ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуанмӕ. Сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты дзы скъоладзауты барӕвдз кодтой фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Афтӕмӕй ныр Нӕкуысаты бинонты нал хъӕуы сӕ цотӕн алкӕмӕн дӕр хызынтӕ ӕлхӕнын, уыимӕ ма фыссӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Ахӕм хӕрзаудӕн хъуыддаг адӕмы къухты бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты, нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады хъӕппӕрисӕй. Уыимӕ ма дзы бацархайдтой ӕндӕр организацитӕ дӕр. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр акцийы архайджытӕ загътой бузныг. Мӕнӕн ис 12 сывӕллоны, фондз лӕппуйы ма авд чызджы. Мӕн абон фӕхуыдтой ацы бӕрӕгбонмӕ мӕ мадӕлты номӕй фӕнды арфӕ ракӕнын, арфӕйы ныхӕстӕ. Стыр бузныг, ацы бӕрӕгбон чи сарӕзта ӕмӕ ацы хъӕлдзӕг хабӕрттӕ чи кӕны нӕ сывӕллӕттӕн, уыдонӕн стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы царды мидӕг бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы ӕхсӕнадон организаци дӕр бацархайдта, цӕмӕй ӕххуысхъуаг бинонтӕ цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, уыдоны ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕной. Алы сабимӕ дӕр се ргом раздӕхтой, ахуырӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ сын самал кодтой, тетрӕдтӕ, альбомтӕ, пеналтӕ, фыссӕнгӕрзтӕ, хызынтӕ ӕмӕ скъоладзауты формӕтӕ. Абон акци хуыйны «Иумӕ скъоламӕ» ӕмӕ кӕнӕм ӕй уже фыццаг хатт нӕ иу цалдӕр азы кӕнӕм ӕмӕ акцийы мидӕг ӕххуыс кӕнӕм бинонтӕн, кӕцытӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм и, ахӕм бинонтӕн, зын уавӕры чи бахауди, ахӕм бинонтӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ. Скъолайы райдианы нӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ дӕр ӕххуыс фӕкӕнӕм, вӕййы нӕм курдиӕттӕ, кӕмӕндӕр фӕхъӕуы ноджыдӕр канцтовартӕ, ноджыдӕр исты дзаумӕттӕ ӕмӕ сын нӕ бон цы вӕййы, уымӕй баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сабитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыр кӕной ӕмӕ сӕ ахуырдзинады план дарддӕр ӕххӕст кӕной. Ацы акцийы бантыст 200 скъоладзауӕн баххуыс кӕнын. Уыдоны хсӕн уыди куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Чи дзы йӕхицӕн скъоладзауты ӕмбырдгонд ссардта, чи та ӕмбӕлгӕ уӕлӕдарӕс. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хуызы ӕххуысӕй уавӕр зынгӕ фӕрогдӕр уыдзӕн. Хъӕугӕ дзаумӕттӕй уӕлдай ма сабиты зӕрдӕтӕ балхӕдтой адджын сӕлдӕгӕй дӕр. Республикӕйы ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ кӕцытӕ сӕхӕдӕг сӕ бон нӕу сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыцы бинонтӕ, уыцы сывӕллӕттӕ нӕ министрад алы аз дӕр сын ӕххуыс кӕны ӕмӕ скъолайы дзаумӕттӕ сывӕллӕттӕн тетрӕдтӕ, портфелтӕ. Уыцы гыццыл ӕххуыс нӕ бон у ӕмӕ сын уыцы ххуыс кӕнӕм. Бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны, уыимӕ республикӕйы демографи сырӕзыны тыххӕй мадзалы аразджытӕ бӕстон куыст кӕнынц. Уымӕн ӕвдисӕн сси ацы акци. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ ӕндӕр хӕрзаудӕн хъуыддӕгтыл дӕр хӕст сты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уый сӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл нымайынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм пайда куыст дарддӕр дӕр кӕндзысты. Къутӕртӕ Сороты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.